Merhaba arkadaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Doğadayız, arazideyiz ve yine şifalı, faydalı bitkileri araştırmaya devam ediyoruz. Bugünkü bitkimiz, değerli dostlar, bulunduğu alanı hızlıca, çokça kaplayan ve çok hızlı bir şekilde yetişen soğanlı köpük otu veya dişli kök otu olarak bilinen ve bilimsel ismi Cardamine bulbifera olarak geçen bitki. Bu bitki arkadaşlar, turpgiller familyasına ait. İşte bir miktar topladık. Bunlar topladığımızda çiçekleri vardı, ancak şu anda turp ailesinin bitkilerindeki karakteristik meyve bağlama, içerisinde de tohum var şunların, bu şekilde meydana gelmiş durumda. Doğada yabani olarak yayılış gösteren bu bitki arkadaşlar, turpgiller familyasına ait olduğunu söylemiştik. Çok yıllık ve toprak altında da yenilebilir faydalı kökler oluşturuyor. Ayrıca bitkinin hemen şurada arkadaşlar, yaprak koltuğunda, bu erken dönemde olduğu için oluşmamış küçük kahverengi soğancıklar meydana gelir ki bitkinin en önemli özelliği, karakteristik özelliği bu şekilde. Evet, biraz daha bitki gelişim gösterdiğinde bunlar oluşacaktır. Yapraklar elips şeklinde, işte gördüğünüz gibi hafif parçalı ve yine yaprak koltuklarında dediğimiz gibi soğancıklar çıkmasıyla kendini belli eder. Buna soğanlı su teresi de deniyor arkadaşlar. Bu daha çok dere kenarlarında, sulak alanlarda, orman altlıklarında yetiştiği için bu isimle de anılıyor. Yani dişli kök, soğanlı köpük otu veya soğanlı su teresi gibi isimlerle de anılıyor. Cardamine bulbifera olarak da Latince ismi geçmektedir. Yaprakları hafif acımsı, tereye göre biraz daha acı ve bu nedenle salatalarda aroma katıcı olarak kullanılıyor. Yine yaprak, kök ve soğanları pişirilerek çiğ olarak veya taze şekilde de tüketilebilir. Yani her yönüyle yenilebilir bir bitki. Şifalı özellikleriyle ilgili değerli dostlar, herhangi bir bilgiye ulaşamadık. Bu bitkinin sadece yenilebilir olduğunu ve yenmesinde de bir sakınca olmadığını tespit ettik, belirledik. Bu şekilde doğada beyaz ve yine mor, lila renkli çiçekler oluşturarak gelişimini gösteriyor soğanlı köpük otu veya dişli kök otu.